Panek. Urang lah bakarajo, lah sakolah, di Padik nak sakolah. Baa lai ka caro lai. Ko padok lai, ka dibisa, ka diapon. Kalau ado kawan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha. Hei. Deh, Dang. Deh, lah lamo ndak sobok, Dang. Sehat, Dang? Bantiko, Mak. Ai. Banyak po, Mak? Ndak, ka tadi tu sabalum tu lah, dulu sanak tadi tibo. Ado tamu, oh, iyo, ado tamu, tamu rayo. Tamu rayo. Tapi banyak yo sanak tibo. Itulah, kadang sanak tibo, Dang, lah ndak tangguang lah, Dang, lah. Kasian lah awak dia mancaliak apo ko. Tu kue ko ado yo? Iko ado yo. Kue kareh-kareh. Kue kareh tu. Ndak ado nan kue nan maha. Ndak ado nan kue nan maha ado. Yo, kehidupan kini. Kue buek sorang se ko. Dang, kehidupan kini susah. Kehidupan susah. Susah kini. Ekonomi. Ekonomi, yo. Tu awak tadi bararok lo ko mah. Dek lah panek, cubo lo jalan tampek Amaik, kok lai ka rancak lo ekonomi ko. Oh, itulah. Kalau rancak, kiro parah lo pado awak. Parah, parah, Dang. Awak kok dapek kan ni rencana ka Maik, kok bantu ciek semester ka minta tolong jo Maik. Ciek semester nak bayar, harus bayar semester suok, kalau ndak gagal. Ka minta tolong. Minta tolong ka Maik, kalau datang ka Maik itu ko mah. Tu bagalak-galak tu. Ndak, karajo lai karajo, tapi long se. Lai karajo, tapi ndak long apo? Abih dapek pagi, abih sore. Berarti pendapatan awak pas-pas. Pas-pas se tu, ah. Jadi kan itu doh, Cen, ah. Oh, ndak, lah basan bo minum ni. Itulah, kok ado basan tu rusak jo, eh. Tapi itulah ado basan. Adilah. So, kalau ndak ado basan, dia ayo nadang bisa untuk urang ka iko ko. Begitu. Jan begitu, jadi awak lah samo maras. Ade, ade. Minum lalu, Dang. Perasaan ko dijago, Mak. Iyo, iyo. Walaupun awak susah, perasaan dunsanak dijago. Awak sudah minta maaf tadi, dak? Iyo. Kita karena ado Maik awak samo susah dulu. Iyo, batua, batua, batua. Samo-samo lai kan, nak terkenal. Iyo, lai. Kamo libur dulu waktu lai. Kalua nagari, Mak. Iyo. Kini ko nak mantiko ko. Ndak, iyo, basek, mah. Kalau ado kawan-kawan, kalau nan apo kan gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi. Kok lecet, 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 nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sasek, Wak. Mulai batin, nah, cek lah. Bakumpua dang siko, mah. Ko mungkin dari kalantu, Wak. Ah, iyo, samo. Mangadu, Wak, ko, ah. Mungkin dapek ko, Mak. Itu minta Kalau sehat-sehat, dah. Lain. Alah, lamo. Ini berhasil. Lah lamo anak sobok, nak. Eh, cik, cik. Lah lamo anak sobok, nak, Mak. Dah. Iyo. Oh, lah bara hari siko, Cek? Ambo tibo 3 hari sabalun rayo. Ambo jo pesawat nan kaduo mah. Ah, tibo sanjo siko kan. Jadi oto, dari Jawa, sopir sajo ambo suruah kamari sorang. Ndak. Biko awak jalan-jalan siko. Panek, kalau tepo oto panek awak, yo. Oh, jadi oto dibawa dari Jawa? Itu hebatnyo kalau urang bapitih tu. Sabanta apo? Iyo, nak ado tadi lah. Lah, lupo lah. Dah lamo dah sebut. Dang, dang. Iyo, iyo. Amak, amak, amak. Amak, yo. Jadi kalau urang bapitih tu, naiknyo kan di Jawa ado oto pribadi. Iyo. Oto ko untuak di Padang se, sanak, rumah sanak. Rumah sanak. Ah, ini pitih, di oto sopir mambawa, ni pesawat. Kalua dalam minggu kini, Mamak. Urang sukses. Dang. Ko 120 juta. Ko kalua dalam minggu kini, Mak. Bisnis. Bisnis online. Ah, bisnis itu. Bisnis online. Kalau di Jakarta tarang, dah siko kabua nak. Lah kaco mato kalam lah, Cet. Ah, iyo. Jadi kalau urang sukses, pokoknyo usahonyo jo HP sajo, ndak samo jo awak tu. Kalau awak itu, kalau ka sawah mamangku lu. Mamangku lu, dapek pitih nak. Ladang mamangku lu, baru dapek pitih. Kalau urang Apa situasi kini siko? Alhamdulillah, kami waktu itu kami Dang, ah, kesibukan kini? Ndak ado doh, Cet. Iyo. Ndak ado doh. Anak-anak masih, anu? Masih kuliah, baduo bakuliah lah. Amak? Awak bitu lu mah. Lah duo, lah limo. Yo, jangan lah Jakarta. Awak bisnis awak kini online sajo. Jadi usaho dari online sajo. Online, online. Duduak awak bisa, lalok awak bisa. Sambil lalok bitu bisa yo, ah. Pitih ko masuak, yo. Jadi, ndak baguno kini utak. Ah, tapi kalau urang kurang-kurang utak, ndak bisa doh. Berarti bantuak Amak ni utak ndak ado, anak buah. Utak lai ado, banak kurang. Oh, Amak ko. Ah, takadang kan banak ado. Aku utak kurang. Utak kurang. Jadi, urang Pek Maik kalau awak pai balai ponasi, samba banak. Banak, yo. Banak tu kan utak tu, nak. Yo. Ha, jadi tambah yo banak. Banak tambah banak awak, yo. Ha, ndak baso buai. Tapi buat tamu. Lagi, lagi. Kopi, Mak. Yo. Kopi lah. Op, op. Ah, lah. Ha. Banyak-banyak minum kopi ndak buliah. Oh, makan lah batimbang kan. Oh. Lah batimbang. Lah batimbang makan. Bantuak lai sehat apo yo. Bantuak lain. Ah, tu kok niat-niat napa ka Padang, kopi Padang ko. Di Jakarta, di Cipanap tu ndak ado kopi ko tu. Di Cipanap. Itu kecil dere mah. Hah? Di sana, dulu Cipanap, ndak salah Cipanap, Cimande, Cipatek, Cimahi. Cipanap. Cimahi, Cimahi. Cimahi. Cilegon, Cilegon. Salah itu. Pernah abang ke Cipanap? Dulu, dulu, dulu. Pernah, ya? Dulu. Di mana tu? Di Cinere. Ada, sudah lah. Dulu ada. Cipanap. Ya, ndak, Cinere. Oh, dari dulu di Kalibata. Sudah tu Kalideres. Sudah tu Banda Kali. Oh, lamo sinan. Ya, banyak, ya. Sanang, sanang lai. Sanang, sanang lai. Kalau memang anu, adang ekonomi morat-marit di Padang atau Amaik ke, ya jalan lah ka Jawa. Kami sabananyo kalau jalan-jalan tu, Cet, kami lah pasai jalan-jalan, lah gaek, lah bara. Jo oto, jo pesawat, pesawat. Dangalah dulu, iko ko lah 90 umua ko, ambo lah 82 lah. Lah masuak. Alah bara lamo dek bajalan-jalan. Jadi kami kini ko butuh karajo, walaupun kapalo kambiang manga lah, Cet, suruah kami, asa ado panghasilan tu mah. Iya. Manga se kami di Jawa tu namo. Tapi ado masukan. Sebentar, Pak. Ya, halo. Tu model kalau jo urang sukses, ndak bisa ngecek wak doh. Ko nelpon, ko nelpon. Ah, siap, Pak, siap, siap. Ah, piti masuak situ mah. Ya, siap, Pak, siap, siap, siap. Ah. Kalau urang sukses payah. Oke, Pak, oke, Pak, siap. Oh, takah itu urang bisnis. Kalau urang bisnis kan itu ndak bisa ngecek wak doh. Berarti bapegang saham memang lah. Sahamnyo nyo online nyo sado, piti masuak online, usahonyo online sado. Telepon dari anu, urang-urang saham. Ah, investasi, investasi namonyo. Di pitih ko nak nampak pitih malalui online. Kalau urang kayo ya. Berarti kegiatan-kegiatan yang sehari-hari apo di Padang, Dang? Mat? Kalau awak kini awak ka sawah, ka sawah sajo. Ka sawah, ka sawah. Anak-anak, ba? Abih dimancik sudah. Anak-anak, anak-anak. Ba, Cet. Anak-anak karajo ka sawah. Iyo, awak kan ka sawah-sawah se kini. Yo, anak-anak? Abih dimancik sudah. Indak ni tanyo ni. Sawah abih dimancik, ko anak-anak abih dimancik gitu. Oh, anak-anak. Iyo, anak-anak. Anak-anak, iyo, masih ado, lain, lain, Cet. Nan abih dimancik ni? Sawah, padi. Oh. Amaik apo kegiatan kini? Ndak ado, milihan aia se. Bisa mananam saham. Sawah ndak ado lah. Punyo urang digarap. Oh, punyo urang digarap. Punyo garap. Nyo mananam padi biasonyo. Iyo. Saham ndak ado nyo tanam tu. Namo saham sabab kan tampek kami ko, di tampek kami ko saham ditanam ndak mau tumbuah. Ndak mau dah. Ndak mau dah. Tumbuah ndak padi biasonyo. Padi jaguang. Ah, jaguang. Aku punyo urang dek ko ladang urang ka dia pun. Sabab kalau saham tu tanah ndak ancak siko, ndak mau tumbuah tu. Oh. Yo, kalau bagusnyo ka Jakarta lah. Di Jakarta mau saham tanam ya. Kalau ndak ado ambo di Cinere, berarti ambo di Kalideres. Kalideres. Oh. Memang kalau bisnis saham ko memang menjanjikan penghasilannya. Di ambo sangajo nak pulang kampuang untuk maajak kawan-kawan ma yang ekonomi randah. Kalau bantuak nan ndak do. Ah, beko ambo bawa ka Jawa, beko kan asa ambo mangirim tuang sawak sinan. Ah, Dang, Amaik, siang ka mungkin lama-lama. Mungkin. Oh, ka pai dah, Cek, eh? Ke rumah dulu lah. Tapi kami tadi kan terdengar kan orang nelpon. Iya, iya, iya. Ndak, kami masih terdengar tadi kan orang nelpon. Iyo, itu, Bang. Tapi apo, Cek, kami sadang butuh bana kini, ndak apo, ndak ado apo. Ih, masalah kecil. Iya, iya. Itu masalah kecil. Jalanlah ke rumah. Ya, awak butuh kok dapek, Cek, anak ka masih semester, ah. Oh, iya. Duo semester se lah, mah. Dang, Maik, kalau masalah ini bisa masuk. Jadi, masuk. Jadi kama masuk, Cek? Masuk ke rekening. Ado rekening? Ndak. Ndak, kami ndak barekening. Lai ati namo rekening anak, nu bako, nak pisang, atas nama rekening masuk. Oh. Oh, berarti pakai dah rekening. Ayo, ada orang. Beko, oke, beko. Nanti jangan lupa ya. Nomor rekening, Bah. Nomor rekening ada. Ada. Nanti ke rumah, ke rumah ya. Ke rumah ya, Mat, ya. Ya, Mat, ya. Iya, iya. Ya, tolong bantu ya, Pak. Bisa. Pokoknya bisa. Nah, semoga sukses ya. Ya, ya. Oke, Pak, Pak, ya, ke Pak, ya. Ya, ya. Hati-hati, Pak. Ya, Pak. Saham ditanam baa caro? Ah, itu nan ka dipelajari jinyo, baa caronyo, baa kok inyo bisa sukses di sinan mananam saham. Ah, itu kalau seandainyo awaknyo bantu untuak ongkos, awak pai ka sinan, ah, bana bantuak saham tu. Baa bantuak tanahnyo, dan baa bantuak pupuknyo, itu nan ka awak pelajari. Tu. Ndak, saham tu kan busa-busa efek, sanak. Itu ndak busa-busa, manga lo busa tadi ditanam. Saham tu lagi pupuk. Tantu iyo, apo tanaman nan ditanam pasti pakai pupuk. Iyo, iyo, ingin berubah. Jadi mangecek-ngecek lah, Maik, urang rumah bisuak. Iyo, awak nanam saham lah, kecek itu ka rumah. Awak pelajari jo Lecet, baa caro mananam saham ko. Iyo, iyo, iyo. Jadi rencana ka pai ka Jawa. Mungkin ado, mungkin satahun, 2 tahun, kok ka balaki, suruah inyo balaki dulu. Ah, iyo, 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 iyo. Itu dah, yo, yo, ari lah sore, yo. Iyo, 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 dah, dah. Nah, ngecek dah, rumah ambo ngecek dah, rumah ambo. Iyo, iyo, iyo. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam, elok-elok lah. Jantan ndak, ndak usah. Ndak usah, awak Honda jo Honda sakolah. Eh, pai ka tampek kawan rayo. Parah lo kawan ko pado awak. Eh, iyolah. Ah, caro lai. Iyo, Pak. Ini dari rental nih, Pak. Bagaimana mobilnya nih, Pak? Udah terlambat 1 minggu nih. Siap, Pak, siap, Pak, siap, Pak. 2 hari lagi ya, Pak. Ya, saya masih pakai mobil 2 hari lagi ya, Pak, ya. Siap, siap. Iya, Pak. Ayolah, kacau. Mode iko di Padang ko parah yo ado. Namo ko yo bisnis online ko yo namo, bisnis online ko yo namo lah ko nyo. Painah kawan tu ka Jakarta, bakato inyo sajo, jaleh awak dulu. Dipikian diri awak lo, diri kawan-kawan ko sabatas ah kawan ko. KTP tu pinjam online, online, online lah nyalak. Ah, lah masuak tu mah. Lah masuak tu mah. Rental oto lo ka dipikian lai. Abalagak tapek kawan ndak tangguang-tangguang dah. Iko ako iyo ka rumah kawan ko beko kiro-kiro baa beko tu. Ndak kacau awak tu. Nyo tanyo lo baa caro mananam saham, nyo tanyo lo bisnis online. Awak tu tak mangarati dah. Ko taleh kalua ko, taleh kalua lo pinjaman online ko ka indak ka. Ai, lah kacau. Lalok tangah ari mo lah.